Il était une fois un chat qui s'appelait Smissou. C'était ainsi à moi. Il avait le corps beige, les pattes, la tête et la queue noires, et les yeux bleus comme le ciel. Smissou était un chat d'appartement. Il restait chez lui à la maison toute la journée en attendant que sa maîtresse rentre après le travail. Quand il se retrouvait, Smissou était tellement heureux. C'était le plus beau moment de sa journée. Un jour, sa maîtresse laissa la fenêtre de la salle de bain ouverte par mégarde. Et cela n'était pas passé inaperçu aux yeux du beau chat. Timide et effrayé par le monde extérieur, Smissou commença à sortir une première patte, puis l'autre, ensuite un petit bout de son museau, et enfin il se lança dans l'inconnu. Smissou se mit en tête de visiter tout le quartier. Il commença par faire un petit tour chez le boucher du coin. Il rentra timidement dans la boutique et le boucher lui donna une petite chute de viande. Smissou se léchait les babines. Il n'avait jamais mangé un mets pareil. Puis, Smissou alla au parc juste à côté de chez lui. Il y avait une vieille dame assise sur un banc qui donnait à manger aux animaux. Il tenta aussi une approche et eut un gros morceau de biscuit. La journée était sur le point de se terminer, et Smissou retourna vite chez lui pour ne pas que sa maîtresse ait peur qu'il disparaisse, car il était très précieux à ses yeux. Sa maîtresse rentra, et comme à son habitude, donna à Smissou un peu de pâté. Mais lui qui avait tellement mangé toute la journée fut repu. Ils se firent un gros câlin comme à leur habitude, et allèrent se coucher. Smiso espéra secrètement que la fenêtre de la salle de bain soit ouverte le lendemain et rêva toute la nuit de poissons, viande et biscuits.